Komið sæl. Þetta þáttur frumkvöðlar og ég heiti Elinóra og frumkvöðl. Í dag hef ég fengið til mín Ágústínu Ingvarsdóttur og Helga Pálsson en ég hef byrjað þættina á því að rifja upp hvað uppfinning er. Það eitthvað í stuttumáli, eitthvað nýtt og eitthvað nothæft. Uppfinning getur verið á sviði tækni, það getur verið ný vara, það getur verið ný aðferð, það getur verið ný þjónusta. Og við tölum nýsköpun þegar uppfinningin komin á markað. Nú langar við til að vita, Ágústína, hver er þinn bakgrunnur? Ég er sálfræðingur að mennt og er með bæði iðnaðarsálfræði, Industrial Psychology og klíniska sálfræði. Og ég nam iðnaðarsálfræði í Svíþjóð og vann hjá aðstöðum Volvo í Svíþjóð í áratug. Og þar var ég að takast á við skipulagsheildir og stjórnum skipulagsheilda. Síðan kom ég hingað heim og vann í mig störf meðal annars rakstjórn sýslufræðslu ríkisins. Og í tengslum við það eftir það stofnaði ég fyrirtæki og þar byrjaði ég að vinna með efni í kringum fjölskylduráðgjöf og uppeldi og stjórnum barna, uppeldi á börnum. Mm-hmm. Og það heitir SOS hjálp fyrir foreldra. Það þýtti ég og staðferði ég. Mm. Og það er sem sagt, þá næsta skrefi, það er fjölskyldustjórnin. Og svo fór ég í klíniska sálfræði fyrir nokkrum árum síðan og lauk því 2005. Og byrjaði þá með Life Navigation sem að snýst í kringum sjálfstjórnin. Þannig að þetta er svona þríþætt. Það er stjórnin skipulagsheilda, stjórnin í fjölskyldinni og svo sjálfstjórnin. Okay. Og hvernig kemur hugmyndin að Life Navigation nafninu? Nafnið er í rauninni lýsandi fyrir það sem að þetta gengur út á. Við erum svona Life Navigation, þetta er á ensku af því ég er að stíla upp á erlenda marka jafnt sem innlenda. Og það er hvernig þú navigerar í gegnum lífið, það er hvernig þú stýrir í gegnum lífið. Mm-hmm. Og góðri kjarnirtri íslensku myndi að væntanlega vera áttun. Okay. Og Life Navigation snýst einmitt það hvernig á að takast við þetta óvænta í lífinu. Mm-hmm. Og þegar hlutinni ganga ekki upp eins og við höfum hugsa okkur. Mm-hmm. Og hvernig við getum stýrt svo að segja framhjá og séð og fundið út leiðir, nýja leiðir sem að okkur voru ekki sýnilega fyrst. Já. Hvað er langt síðan þú stofnaðir þessa þjónusti? Ég byrjaði að bjóða upp á Life Navigation program 2005 og það var þá fyrst verið að bjóða erlendum aðlum að koma til Íslands og nýta sér orkun í náttúrunni og læra að skynja hana og efla í innsæi. Okay. Og með eflingu eigin innsæis þá kemur eitt sem er alveg stórkostlegt sem að tengist okkar náttúru og það er í jákvæðinni. Og eftir því sem að við erum meira úti í náttúrunni þá einhvern veginn líður okkur betur. Við erum jákvæðari og þetta í klínisku sálfræði er viðurkennt að náttúrun er mjög öflugur að þáttur í heilun hjá hverri manneski sem er. Já. En hver er munurinn á þinni þjónustu, hver er nýsköpunin í þinni þjónustu ef maður horfir á til dæmis markþjálfa eða coaching? Já, munurinn liggur helst í því að Life Navigation tekst á við hlutina þegar þeir koma út fyrir þessi plön, út fyrir það sem að þú varst búin að áætla, út fyrir það sem að þú heldur og getir. Mm-hmm. Það er eiginlega þegar þú ert komin sko út í eitthvað nýtt svæði eins og á landakortinu, þú ert komin sko til Suður-Ameríku sem Kolumbus.
Það er alveg nýtt svæði, þú þekkir ekki og veist ekki hver viðmiðin eru, þú hefur einhver hugmynd um hvort þú kemst áfram eða aftur og baka einhver skapaðan hlut. Og þetta svolítið líkt því sem að gerast í þjóðfélaginu okkar í dag. Að þessi krísa okkar í dag, þarna hægt að setja læfnaðgjössin inn og það eiginlega fjögur skref sem við þurfum þá að huga að. Það hérna fyrsta, hvers vegna þessi staða sem hún í dag? Og það þetta, þetta sem hefur gerst, það fjármálakreppan vegna ævintýra mennsku, stjórnleysis, okkar eigin stjórnmælda og síðan viðbræða erlendis eins og tvíeykið Darling Brown í Bretlandi hvernig þeir beittu hryðjuverkalögum á Íslendinga. Í öðru lagi það að skoða möguleikana í stöðinni. Nú, hver eru möguleikana fyrir okkur í stöðinni? Jú, það nefnilega, það raunin alveg með ólíkindum. Þessi staða, hún gefur okkur ótrúleg tækifæri. Við höfum alltaf verið að vinna að því, marka sétt okkur og koma okkur á framfæri og vera að kynna okkur erlendis og alltaf átt erfitt með það þegar við erum svo fá. Núna erum við fræg að vísu endumum, en samt sem áður. Og hvað litla jákvæði sem gerist í okkar landi hérnifrá, það verður tekið eftir alþjóða vettvangi. Og það þetta stóra tækifæri. Og þess vegna þurfum við að hugsa fyrst og framkvæma svo. Hver stefnum við? Við höfum val. Við erum ekki fórnalömb eins eða neins. Við getum ákveða vali hvaða leið við förum og hvernig við förum þá leið. Og við höfum alla burði til þess. Nú í þriðja lagi, það ekkur að þetta, að þekkja sjálfa sig. Að við þekkjum okkur, við Íslendinga, við erum friðsöm þjóð, við erum svo hérna lítið inni í stríðs hugsuna öðru slíku eins og til dæmis það að þegar var talað Gryðþil hérna þegar Vigdís Finnbogadóttir heimsótti hérna Danadrottningu sem að þýði crossfire þá þýttu Íslendinga það sem kryddsíld eða eins og maður segir ensku pickled herring. Þannig að Íslendinga kunni ekki þetta stríðstungutak. Og þar að leiðandi verðum við alveg lömið þó við lendum í þessu stöðu sem við erum í núna þegar Bretar eða þetta tvíeyki ræðist á okkur. Og við eiginlega vitum ekki hvernig maður að takast á við það. En það akkurat styrkurinn að því að við erum svo friðsöm að þá erum við heldur ekki ógn fyrir neitt. Og þar að leiðandi miklu auðveldra fyrir aðra að samsama sig við okkur. Þó að við höfum óttalegi klaufabárðar í þessum fjármálum okkar, að þá höfum við svo margt annað gott í staðinn. Og sé fjórðalagi, það hvernig styrkir þið, hvernig kemst áfram. Og Ísland í dag, eða þjóðin okkar, hún því miður sundruð. Í kringum útrásina og öll þeim mál sem að því tengist. Og það eina sem við höfum valum og það að koma á einhvers konar sátta og sannleika nefnd og koma á þjóðasátt líkt og til dæmis eins og svartir og hvítu þurfti í Suður-Afríku. Og líkt og ég sé trúabröðin í framtíðinu þurfa að gera. Og ég vil meina að ef að við gerum þetta við Íslendingar að þá verðum við vissu leiti fyrirmynd fyrir svo marga aðra. Og það í landanum þetta við erum jafnaðamenn auðblagi, það jöfnuður í okkur, það friðsendi í okkur, við erum ekki, við verjum lögreglumennin okkar þegar vera að henda að gangstéttar hellum og við þó við séum ósátt við marga þessum útrásarvíkingu þá segir við, já við viljum ekki vaða yfir þá aðeins að það sé farið eftir lögum og reglum og það þetta sem kjarni sem að við höfum að byggja á. Þannig að það life navigation hentar vel til uppbyggingar í dag sem að horfa á styrkleika hvers og hins og samvinnan. En ég ætla aðeins að heyri honum Helga. Hvað segir, hver Helgi Pálsson og hver þín nýsköpun? Helgi Pálsson innanhúsarkitekt. Svo kaupmannum. Og útskrifast það 79 og kom svo heim. Og byrjaði að vinna á teiknistofu. Og 82 þá opnaði ég mína eigin teiknistofu sem ég kalla HP Hönnu. Og hef aðalega fengist við
innanhúshönnun og hönnun nýtja hluta og fleira. Ég hef reynt að sérhæft mig í hönnun á opnum eldstæðum. Já, já. Og þannig hefur þetta bara gengið en með nýtja hlutin og annað það þróaðist yfir í það að ég hanna, fór út í það að hanna leikfangabíl. Já, ok. Sem að hérna. Meðal annars. Meðal annars, já. Sem að verður gamla sýningu hérna á eftir. Já, þú ætlar að, við ætlum að taka auglýsingahlé núna og eftir auglýsingahléði þá ætlar Helgi einmitt að sýna okkur þennan frábara leikfangabíl sem að hann hefur hannað. Ein af hverjum fimm stelpum verða fyrir kynferðisofbeldi fyrir 18 ára aldur. Það eru okkar ábyrgð að vernda börnin. Kynntu þér verkefnið Verndarar barna inn á bláttáfram.is. Hvert sinn sem þú spilar lottó, styrkir þú öryrkja, íþrótta og ungmennafélagshreyfingu landsins. Vertu með til vinnings. Lottó. Veljum íslenskt. Okkar hagur. Samtök iðnaðarins. Málið með heimasíma það að hann alltaf heima. Öfugt við farsíma, þeir eru átt að fara eitthvað. En ekki þessi, nei, hann bara heima. Þeir sem eru með Vodafone gull greiða aðeins 3490 krónur fyrir heimasíma og ringja eins og þeir vilja í alla aðra síma. Hvað segirðu? Á að fara eitthvað í kvöld? Vodafone gull. Það besta sem við bjóðum. Nei, bara að vera heima. Já, komið þið sæl aftur. Eins og þið sjáu þá komin hérna heljarinnar bíll á borði hjá okkur. Og segðu mér Helgi, hvernig byrjaði þetta allt svona? Hver er sagan á bakvið bílinn? Ég, sagan á bakvið bílinn er svo að þegar ég var 10 ára bjóði í sveit um nokkur ára skeið. Og í þáta var hérna já og við hafði mjög gaman af bílum og félaga minni í sveitinni en úrvalið af bílum til útileikja var ekki neitt þannig að ráðið við því var að við fengum foreldra okkar til að smíða fyrir okkur bíla og með okkur og þannig hérna þannig var þessi hérna hugmynd til En setna með þá hérna, já þetta eru bílar sem maður dregur áfram og þeir fjaðra og þeir beygja þannig að þetta var mjög fínt en þeir voru endinga litli, þeir voru á tréhjólum sem að endur illa og öxlarnir voru naglar sem að spændu upp hjólin þannig að líftími þeirra var stuttur en svona bílar sko, hefur maður aldrei geta keypt svona bílar hafa aldrei verið framleiddir sem hafa þessa eiginleika sem þessi hérna hefur þetta er svona mini torfarubíl já, þetta er svona mini torfarubíl en fyrir 15 árum síðan þá hérna fór ég út í það að og hvort ég get ekki hanna bíl sem að leysti þessi vandamál þetta með endinguna og ég gerði það 1992 að þá hannaði ég nú hérna hlýja að lyfta þessu blaði upp er hann tilbúin að zoomina já sko
1992 þá hannaði ég þennan bíl og smíðaði og svona var hann í 6 ár. Já. Í kringum 2000 árið 2000 þá breyti ég honum örlítið og verður svona. Já. Það vegna þess að sko þá allt í henni fékk ég dekk sem að gúmmídekk sem að buðu upp á ýmsa möguleika. Og gjörbreytti bílnum sko. Hann var allt í henni 4 hjóla. En hver er í raun og veru nýsköpunin við að baka þessa hugmynd að leikfangabíl? Er það nýsköpun er náttúrulega bókin sem að ég bjó til utan um þennan jeppa. Þessi bók hún sýnir nákvæmlega hvernig á að smíða bílinn. Alla fylgihluti og íhluti sem að þarf í hann. Þannig að hver sem er getur smíða sinn bíl. Þannig að þetta er svona nokkurs konar íkrabíl. Fjölskyldan safna saman og setur saman sinn eigin leikvangabíl. Já, nema að menn þurfa að smíða öll stykkin sjálfu. Já, það er innifalið í pakkan. Í þessu tilfelli þá þurfa menn að smíða bílinn sjálfu en í pakkan íkra er allt tilbúið. Já. Þar er aðeins sem samsetningu að ræða. Mm-hmm. En það er aftur á móti þróunin sem næsta skref í þróunin er að það er eiginlega hafin vinna við að láta framleiða þessa íhluti í öskju. Mm-hmm. Þannig að tilverði eins konar kitkar fyrir undirvagnin. Okay. Bara neðri hluta bílsins. Mm-hmm. Þannig að þú getur byrjað að leika með bílinn en án yfirbyggingar. Mm-hmm. Þú byrð til þína í yfirbyggingu sjálfur og gerir það þar með persónlega. Svona það getur hannað útliti sjálfur. Já, útliti sjálfur og þú smíðar hann úr því efni sem þú ræður bara við hverju sinni. Ódýr efni. Já. En hvað heldur þetta taki fjóramanna fjölskyldu langan tíma að hann setja saman undirvagnin til dæmis? Ef allt gengur eftir og mér tekst að koma þessari öskju saman með hjólunum og undirvagninum, þá er það ekki langur tími. Nei. Það er kannski bara dagsverk. Já, ekki lengur. Nei, ekki lengur. Að skrúa saman. Að skrúa saman. Það virka voðalega flókið í bókinn. Og að skrúa saman það, að skrúa saman ráða krakkarnir við, sko, alltaf vega frá 10 ára aldri. Þannig að þetta er hérna svo framhæður sem skýringamennina verður hann góða. Já, og hérna hvernig er staðan í dag? Hefur þú fengið eitthvað styrki til þess að þróa þessa framkvæmd? Nei. Ertu komið með eitthvað bíl á markað eða? Nei, enga. Þetta er enga styrki og ekki neitt. Þetta er bara gert af eigin fé og eigin tíma. En hvað er næsta skrefi? Næsta skrefi er að gera teikningar af þeim íhlutum sem er í undirvagninum, þar sem að þeir vera allir skornir með vaskurðavél og öll göt og allt tilbúin. Mm-hmm. Þannig að það er ekki annað en að skrúfa saman. Þú gæti verið að skaffa einhverju verstaði hérna vinnu í tengslu við. Já, akkurat. Ertu búin að fá og er í sambandi er svona myndatengslanet við fyrirtæki sem búa yfir þessari getu að geta skorið þetta svona. Okay. Og það er verið að kostna að greina þetta og svo framvegis. En lofar góðu. Hvað getur ímyndað er að minni kosta ef þetta væri komið út í búð og fólk gæti farið að kaupa, hvað myndi kosta? Ég þori bara ekki að segja til mig. Það er þein ágiskun. Mm-hmm. Bara þessar álfelgur sem að ég sjá hérna eru hérna mjög dýrar að skera út í tölvu. Bara efnið í eina felgu kostar 2000 krónur. Mm-hmm. Og þá eftir að tölvu vinna. Ja. Skera. Hefur eitthvað hugsað huglíkt að hérna
hafa samband við IKEA út af þessum bíl? Já, þegar askjan tilbúin, þá fyrst grundvöllur að kynna verkefnistilu. Það nú eins og þannig með svona hönnun að menn verða að vera með prótótípana. Þú verður að geta sýnt verkefnið, live. Já. Og það þýðir ekkit að koma með skissur og svo framvegis og segist vera með hugmynda hinn og þessu. Þetta verður að vera visuált rétt. Já, en hvað hefur gerð þessara bókar tekið langan tíma? Því þetta alveg gríðarlega flotta teikningar. Þakkaði fyrir. Það sést á kanti verka. Þakkaði fyrir. Þessi bók, ég fór svona lauslega yfir að ég held að þetta sé ykkur 700 klukkustundir sem að hérna tók að gera þetta. Og þú hefur gert þetta svona til hlýðar við þetta til hlýðar, já, þetta til hlýðar við vinnun og aldrei unnið sko, eins og maður segir heilan mánuð í trekk sko. Þetta allt ígrip að vinna þess vegna hefur þetta tekið ákveðin tíma En nú maður búast í því að það eru séu margir með viðskipta hugmyndir út í bæ Hvaða ráð viljið þið gefa fólki sem eru með nýjar hugmyndir? Svona að fenginni reynslu eitthvað beggja? Já, aldrei að gefast upp. Og trúa á sjálfan þig, þó að þessi engin annan sem trúið á þig nema þú sjálfan. Já. Og að vera stöðu með sínina, sko, þetta svona svolítið eins og að sjá fyrir sér, sko, það leiðaljósið, en það margir vitar á leiðinni og gefa sér grein fyrir að tekur tíma og það allt í lagi. Já, og það einmitt allt í lagi að leiða þess að taka tíma. Já. Þeir sem fást við hönnun á hvaða tagi sem eiga bara að sætta sér við það að leiða þess að taka þann tíma og ígrunda allt ferli vel, vinna sér mest sjálfur. Og halda dreifa kostnaðum á langan tíma vinna bara aðeins þegar eru til aurar þannig að þetta dettur ekkert úr gildi sko. Þessi hugmyndin hún alltaf til staðar og maður á hana sko sjálfur og maður á hana sjálfur það getur engin sko það getur engin kópera því að fólk getur ekki komið inn í höfuðamanni sko. Það með hugmyndir sko sem tengslu við sína hugmynd sko. Akkurat og vera ekki með mörg verkefni í einu í kollinum. Sko það er ekki pláss fyrir nema eitt verkefni í einu eða að gera vel. Ég alveg sammála því. En hvað gerir gæfimunin á því að koma hugmynd á markað? Fólki gengur misjafnlega vel að koma marka, hvað gerir gæfin mín? Ég held að það sé þeir sem hafa trú á því sem þeir eru að gera þeir koma að marka hinir eru efins um pródúktið sitt eða efins um ykkur tátt í því og eru bara aldrei tilbúnir til að kynna það. Það er mikil áreiðni að kynna þetta eins og þegar ég kynnti þennan bíl í hjá Handverk og Hönnun í Aðalstræti í september í fyrra Það var mikill léttir að opinbera bílinn í fyrsta sinn og fá blaða fjöllun og svolítið sumann. Var það svona eins og að fæða? Já, ég veit ekki hvað það að fæða. Það var allavega mjög sérkennileg skemmtileg tilfinning. Ég er nefnilega alveg sammálað þessu að því að í rauninni að vera sko hönnuður og frumkvöðl, það eitt. Síðan þarf maður að setja sér aðra stellingu og vera sölumaður og markaðsmaður og það bara allt annað og maður þarf virkilega að taka sér taki af því að maður kann ekki að selja sína eigin hugmynd af því að maður er að selja sjálfan sig en leið og maður kemst yfir það að horfa á sjálfan sig og horfa á vöruna og hún orðin sjálfstæð og selja hann og markaðsetja þá ekki sem að hindrar en ég segi það ekki það virðast vera viss tímabil sem eru auðveldari en önnur þannig að eins og fyrir Lifenavigation þá þetta tímabil miklu betra en það sem hefur gengið á undan en svo hjá þér gæti trú að þú gætir komið þína vöru hvenær sem Já. En gæti verið að samvinna ólíkra stétta gæti hjálpað vörum áfram þetta þannig... sem þú ert með reyndan sölumann að taka vörur frá öðrum og koma þeim áfram heldur en að gera það sjálfur ég veit að það má vel vera en það battið er ekki til staða hér á landi það vantar fólk sem að kemur fram við okkur sko
sem jafningja. Já. Já. Það mjög mikilvægt að við sem frumkvöðlar stuðnum að því að koma á svona batteri. Þannig ég held að þetta sé bara frábær hugmynd sem eru að spretta upp hérna. Já. Og það bara spurning hvort að sé ekki einhverju sem eru að hlusta á okkur já. Sem að kannski verið tilbúin að grípa bolta. Grípa bolta, já. Og vinna þá með frumkvöðlum. Já. Þannig að, einmitt eins og þú segir að það sé þá unnið á sko frá botninum já. Alveg saman og þá hafa menn svolítið svona undir skinninu tilfinningu fyrir hvað út af hvað þetta gengur. Já, út af hvað þetta gengur. Að setja viðkomandi svolítið inn í það sem maður er að gera. Já. Mjög sniðut. En svo þarf að muna til því að sækja hönnunarvernd á hluti sem eru svolítið sérstakir sko eða menn vilja venda, fá að vera í friði með ákveðin tíma. Það er mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt, já. En hérna haldið þið að menntun skipti máli, hvort hugmynd er góð? Nei, það sé ég alveg fullu, það skiptir ekki máli, en það skiptir máli að koma henni á blað. Já. En hugmyndin sem sjálf er getur komið hvað annars sem er. Já. En að koma henni niður á blað, þannig að aðri skilji hvað þetta fara, bæði í orði og í hérna, tekningum er svolítil kunst. Já, en því miður þá þurfum við vist að hætta, en við hefum sérst komist að því að það er nauðsynlegt að vinna saman sem jafningar að því að koma nýjum hugmyndum á markað. Takk ykkur fyrir í dag.